ugcwele umzimba wonke. Phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho. There is a power of God in this place. Phakamisa izandla zakho kakhulu, vala amehlo. Kunebantu labayi7 labagcobiwe la. uNkulunkulu uthi angikutshele ukuthi tinyawo takho tiyolungela kushumayela ivangeli. Tinyawo takho tiyolungela kushumayela ivangeli. Bakhona labantu manje uNkulunkulu bakhethile. Letinyawo takho uyova ngathi kunemndilo ngaphansi, uqotshelwe ukuhlabelela wena uqotshelwe ukushumayela. Tinyawo takho lohambo lakho wonke umuntu umlohamba ngenhloko sonke sihamba ngetinyawo. Imoto ishayela ngetinyawo awubheke lo mndilo naboke labantu right uNkulunkulu uyabathinta bagcotshiwe labantu kufuna bathandaze kufuna bashumayele nawo ke lo mndilo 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 uletinyawo nawo ke lo mndilo tinyawo yeah catch fire catch fire catch fire your feet are anointed right now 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 aya makala baba Hema patarapa shatatatan baleten pakamzizanda something is happening right now something is happening right now something is happening right now gongolo wangena ngetinyawo kuyasha manje lenyoka iyasha lomlapho uyasha kuyasha hlandiwe banamanga bathakathi basengomazi banamanga bathakathi basestrateng sakho sowuhlantekile manje sowuhlantekile manje sowuhlantekile manje sowuhlantekile manje sowuhlantekile manje sowuhlantekile balethele phambili balethele phambili balethele phambili balethele phambili suke mandla imandleni right now suke mandla imandleni right now kusuke mandla imandleni right now kusuke mandla imandleni right now hey baba moya nogcwele phakatha rababa yakashakatalaba ribaba yakashatatata ukapaya rapakata rababa yakata hayikatatasha izomandla malwengcwele kulenanda shalaba baba ma prayer warriors akochiwe manje ay masocha kamoya akochiwe manje masocha kamoya akochiwe manje masocha kamoya ahlantekile manje ahlantekile wanayeka satane pakata raba baba shakata raba rapaka shakata raba baba yakashakata raba baba hadusa kata raba baba apala baba rapaka shatala rapaka shatatata rapaka shakata raba rapaka shakata raba baba letale oil letale oil letale oil letale oil letale oil khona lokufuna kwenzeke manje shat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 a rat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 a rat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 a rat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 a ay tshela le oil tinyaweni tam tshela le oil kobisa tinyawo tam kobisa tinyawo tam nangikobisa tinyawo tam namathakathi labashako la isondweni ay tikithothi yasha manje khona kwenzakalako manje khona kwenzakalako manje khona kwenzakalako manje khona kwenzakalako manje uyakhululeka aphala baba nine bekuhlabela biyangala tawusala we okay nyathwana biyangala khona kwenzakalako khona kwenzakalako khona kwenzakalako khona kwenzakalako manje apha ngicela nibambane ngetandla nishaye line nimela ibe straight babana ngesandla siphume khona khona kwenzakalako manje khona kwenzakalako manje khona kwenzakalako manje rapakatatakashakata rababa wena lokhulako khona kwenzakalako tifo tiyahamba right now
Nawuke lo mdilo, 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 nawuke lo mdilo. Sowuhlantekile. Anginanzaba bakulumba usatalwa. Anginanzaba bathathe inyongana yakho bayiyise eTangomeni. Anginanzaba bakuvalela. Ngithi namhlanje nasesihlantekile. Sesihlantekile. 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 Phakamisa isandla sakho kakhulu uvale amehlo. Uyibambe emfundo isithatha sibe silence khona lokwenzakalako la. Mbando lothu unemandla kuloya wena. Lo lothu unemandla kuloya wena ngibala. Lo lothu unemandla kuloya wena ngibala. Lo lothu utawumelana nawe make likhele ngibane. Yayi ngibane. Lo lothu unemandla mfana. Ngibane. Mbando lothu unemandla. Shatata. Phakamisa izandla zakho. Oh makathalaba. Lalaba hlabela ko babamba lengetandla bavale emehlo kunemndilo lo tawusuka la ikubo bese uthi ma worshipers la. We are house of praise ministry. Lo mndilo ngifuna ubaswe ngakubo qala. We are house of praise. Jehoshaphat wathatha labahlabela kwababeka phambili. Sesihlandekile. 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 Ngibona kunemndilo lo hamba konamhlanje. Kunemndilo lo thinza abafundisi la kulena ndawo. Kunemndilo lo thinza abantu labasha kulena ndawo. Kunemndilo lo thinza lo babe lana. Kunemndilo lo thinza lo gogo lana. Kunemndilo lo thinza ibusiness yakho lana. Kuneminyango levulekako right now. Kuneminyango levulekako right now. Kuneminyango levulekako right now. Ayikhona. Nasoke lesikhwakhwarana sihambile. Sowuhlantekile wena man. Sowukhululekile man. Sowukhululekile. Sowukhululekile. Makalabayanda zeya la baba baba. Oh ya katara baba baba ya shatara. Worship us, it is happening right now. Manda di edari baba ya kala baba baba baba. Azandende bakate di baba kata tata baba tete baba ya kata tata baba baba. Rapa kote teke shakata tata kaka shakata. Rapa poto toko shete teke shakata tata. Rapa papa kata tata shakata tata. Oya kete peke shakete kesha. Rapo papa papa ya. Rapa ya tata. Hasukata baba baba. The fire of the Holy Spirit. It is happening right now. Maweke lomdilo. Maweke lomdilo. Maweke kaya lako. Maweke mshatweni wako. Maweke. Oh, thank you, Jesus. Yes, Lord. Oh, thank you, Jesus. Ngicela ubambe makhelwane wakho uvale emehlo umbambe ngezandla. Seyibambeni ipraise team icale yona. Sengiyavala siyahamba abantu abamake. Nkosi yami. Athi umhlabeleli ukhona ulapha endlini ungusimakathe. Abayatharaba baba bosi. Rapota kashakataraba baba. Zapaka paka shatata kashatata kashakatata. Rapakata tata kashakatata ratata. Hariba baba kasho wesamdile lombambile. Opegela mancha, opegela mancha, opegela mancha. Lombambile opegela mancha, opegela mancha. Izwi likaNkulunkulu lahlala kuJeremiah. Bathi bamfake eshele. Izwi Kala baba ya talaba. Teripesi kupeteke dia basaya tala. Raposi paka pate teke peke zata rabasaya. Zarapapa kototoko boshata rababa. Rebaya makenda zipato tatika paka shata. Hakapoko tazaya talaba.
Siyabonga malengcwele. Awu sibonga kuhlanda nguwe. Thank you, Jesus. Yehla malengcwele. Utendele mathanze etimpilweni tethu. Akugezwa ngathi inyanga kube kuhlandeka kwetimpilo tethu. Kuhamba tifo teminyaka. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. To purify us, to cleanse us. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, to wash us, to prepare us for our journey. Tinyawo tethu tiqotshele kuyobamba amabhizinisi. Tihlandele kuyonqoba, tihlanjele kuyophumelela. Tihlandele kuyositha batali bethu, kuyosinda ihlobo tethu. Tihlandele kuyothatha ama-position, tihlandele kuyothatha lo msebenzi. Tihlandele kuyowenta amabhizinisi. Father, I thank you for this service. Everyone under my voice, under my authority. Baba makungasali nalo yedwa. Sibonga umusa longaka. Ngibonga kuvala kufa. Ngibonga kuvala kugula. Kuvala ama-accident. Kuvala amaphupho lamabi. Awu siyabonga malengcwele. Ngicela bonke abantu abathi Nkosi ngisebenzise ngifuna kubona izinto uthathe ithandatha akuvale lamehlo toyi2. Ngenda i-impartation yabaprofeti manje. To be a prophet is not just ukufuna utshele abantu inzaba, kubona tinvo. Bonke abantu labathi mfundisi nangilele nami ngifuna kubona. Yebo umtimbulele keja umoya ukalali. Asikwazi bazalwane ukuthi sihlandeke ungasaboni maphupho akho. Kunale gift yekubona izinto namhlanje. Engicela kuvala ngayo ngikunike yona kube sipho sakho hambe nayo. Utawubona ephushweni lokubi nalokunhle. Utawubona lokwenteka kake ekhaya lakho. Uthi Jeremiah 33 ngibide nginakhomba into longathathe. Nalethi fihla kele. Uthi Joel, the time is come. Sons and daughters shall prophesy. Umncane umzala khona into lotata ibona. Your spiritual eyes must be open today. Look what is happening right now. Labanye bathi ngiwhatsappela bathi mfundisi le ngikubonile ngiyacala ukubona. Labanye bathi usitha libandla. Look what is happening right now. I'm about to count. uNkulunkulu wafunda Jeremiah emazwi. Athi Jeremiah ngingumntwana mina. Nawe namhlanje ngikufunda i-impartation. Touch! Lo mlilo uyangena emehlweni akho. Impartation. Impartation awubheke nangiyalo maka uyayireceive le gift nangiyalo sisi nangiyalo baba ubheke nangilo muntu lomutsho receive le gift to sitting sawubheka ubheke labantu ukuthi baningi kangakanani they are receiving their gift to see awubheka ubongathatha ukuthi wena ufuna ubona izinto receive it right now. Take it right now. Tell your spiritual eyes be open. Make be open. Be open. Yes, avuleka lamehlo. Bathakathi bangena njani ngoba kufuna babone lapha ekhaya lakho. Bakini bahamba bothola iaccident wena ukhona makuvuleke lamehlo. It is happening.
Hayi kuyenzeka moya longcwele siyabonga kuyendeka yebo siyabonga. Sons and daughters shall see things. As I'm wearing these garments of a prophet, I release the prophetic gift upon your life. Umzala umncane, receive this gift. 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 Receive it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Umzala umncane. Take it. Take it. Umzala umncane thatha lesipho. Uthi Jesu niphiwe mahala nani phina phanini mahala. 1 2 3 4 Hapalabasaya talaba. 5 Magcwaliseka mali wengcele. Yes, ngiyagcwaliseka. Yes, ngiyagcwaliseka. Yes, ngiyagcwaliseka. uNkulunkulu akasihlangane